Sanibonani emolweni ninamkela kweza TV ngesiXhosa. UZoleka ke guys aqhubeka ke nentsomi yakhe ke sithi into yoba hayi mama tata ndimbonile umajula ngalawa amamehlo nalo tata kumane ndiqinisisa. Uthi uZoleka ndivele ndakhumbula ke mhla sekusithiwa uLazarus ungujolo ndaye ndakhumbula into yoba kanene ndandikhe ndafunda incwadi high school egama lengqumbo yeminyanya apho uThembeka wathi esawubona umajolo wambetha yena wambulala. So nami endinala ndithi ayiwanda xa ndinokumbona ndinowenza nto na, but akhange ifike loo nto. Instead ndivele ndangathi ndibona lo sisi yonke into nje yangacaca yangathi ndiyozela. So nje khange kube yinto yothusayo ukumbona kwam. Hayi ke notata lapha ube excited kade uNgcikana ke sithi hayi nomama wabo uthi wambona kanjalo. Bonke abantu abafazi balamzi ke uthi ke bayambona. Andazi ke uZoleka umbonile and ke bengekabi nguye unkosikazi wapha. Uthe ke sekulixesha ke ngoloba ke makwenziwe imbeleko. UZoleka ke uthathe ibali belixelelwe umama ke into yoba kuthiwa ungaba ngathi usebuthongweni xa ubona le nyoka. So wayibamba apho kumazowu. Indlela ebecaphuka ngayo ke guys uLazarus ke kuyo yonke le nto uthe xa sele bebodwa ke kamereni wambuza uba wenzani. Cause lena into khange sivumelane ngayo. UZoleka uthi ke mna ndenzela wena yonke le nto. ULazarus ubhidekile kuba kaloku bethe makathethe inyani uZoleka uba akafumani bantwana notata ke ngenye thing uyatshintsha uthi yena nguye othethayo uba umntana ngowakwamajolo kodwa bethe yena makathethe into. So uconfused nje. UZoleka ke uthe utata uNgcunganye uyaziqhena ngawe mfana and ngomso sizawuvuka sihambe siyokwenza lo mcimbi siphinde sibuye zintsuku nje ezimbalwa ezisiphayana sibuye sizoziphila our normal life. Watsho sithi ke ndiyayazi uba yonke le nto ayikho ngongazali kwakho kodwa ingesidima sakho and isidima sakho ke sizokwehliswa into ongakhange uzicelele yona and into yonke ibalulekileyo kuba njengangoku utatakho uyandikholelwa kuyo yonke le nto endiyithithileyo nazi ebalulekileyo ngoku. So kuba masihambeni siyeni ento emthatha kuyokwenziwa umcimbi womntana. So ekuseni ke babonakele bevalelisa ke qhawe besiya emsebenzini ke and then kwabe sexelela uDaphne into obuzohamba naye. Emveni koko besefowunela uThumeka ke emxelela into yoba akho sidingo soba ahambe yena. Uthumeka besithi ufuna ubakhapha. Kodwa hayi akho sidingo soba uhambe ndizohamba noDaphne uzomgada umntana nefemeli yaphayana izawube ikhona noNceba uzawube ekhona. So bephoxekile ke guys Thumeka ngoba ubonakele ekwakhe eyithetha le nto yoba yena besezimisele ngokuhamba and yena laa ngqondo ithi uzawukhwela i-private jet and uthi ke ngokushoyo yena mntu othemba kungale nto kwa-apha makangaxelelwa makangahambi nguLazarus akekho omnye umntu. So likamva kumthembisa uba hayi wethu suba ne-stress ndiza kugibeza nam ngenye imini i-aeroplane. Unohlathi ke ngapha esithi hayi uzayigibela uhamba nam tontoni. Kwangena noThandeka ke guys. Thandeka ke ufike bephakathi naloo ncoko wabe yena bese uza kuye kuzomthatha umama bamkhaphe bayokwenza i-shopping kaloku ngoba usisters u-excited ngoyokhwela ibhaloni. But then ke abesesitsho ke uThumeka uba hayi andihambi. Likamva ke besinaye ingqina ke lakhe icala uba kuthiwa umama akamenywanga kwimbeleko. So uThandeka veza into ethi ke aka-understand uba kwaye lo mntana uyokwenzelwa imbeleko engekawisi nowisa yintoni ileqwa kangaka. But uThumeka ke uye wathi kaloku guys le yayifemeli yoOngcikana mhlawumbi benza ngendlela yabo nathi senza ngeyethu indlela. Mhlathi uthe ke naye hayi aka-understand naye khange ayive kakuhle le nto uba kuthiwa umntana oyokwenzelwa imbeleko engekawisi. But ke sithi hayi wethu uncedile limise ungahambi uye kule nto yapha. UThumeka besezama kulungisa loo ncoko ke sithi no guys kaloku funeka ningalibali into ubuZoleka ekugqibeleni kudadewethu so ayijiki leyo into. Bafikile koZoleka ke kulo Lazarus bekekezelwa kumnandi belindiwe kugcwele apha. So afike ke ukuze nodadobawo wakhona ke ezobona ke ezobamkela. Atsho kunoNceba kuba hey uZoleka uzumgade kuDabs nguye obamba izinto ezingaqondakaliyo apha efemelini and nguye kwanguye nogcina iimfihlo zalapho. Zoleka ke noLazarus babonakala uba hey banalo uvalwanyana and kaloku uLazarus nguDabs wakhe lo uyamazi uba ngumntu onjani. Bamkelwa ke bese ubuza nomntwana uba ufuna umzukulwana yena udadobawo akayihoyanga yonke le abanye abantu. Abese bangeniswe endlini ke afika apho kwamkele khona kuZoleka ihlaliswe phantsi ke nomntana. Ebalisa ke ngembali yakowabo ke uDabs uba umama woLazarus ongunozamile wasweleka ke ethi ke usweleke unoNceba at least etshatile but usweleke enewari yoba uLazarus lo uzohlala elilolo kude kuthini. Kodwa ke bayabulela kuba kaloku yena engumatshangisa selevele wabapha indlalifa ubavumile and ngoku ke bona bayamamkela
Kuthiwa makeze azokhama ifayidukhwe phaa kwaNgcukane uZoleka. Bona bayamamkela njengomakoti kule family. So ebuhlanti ke guys iyaqala umcimbi. uLazarus ke guys unikezwe umkhonto ke ngutatakhe sithi ke kuzoba nguye inhlabi njengangoku ngoba kaloku kwale bhokhwe kufuneka ihlatywe nguye kuba kaloku kuzokwaziswa apha unyana wakhe. And ubikile ke ezinyanyeni ke zakwaNgcukana ke utata sithi into yoba sizokwenzela umntana apha othe izinyanya zaziveza kuye into yoba vele unalo ilungelo loba makazokwenzela umcimbi. So sibona masose siqhubeke ke naloo nto leyo ke. So besemnika ke umkhonto ke uLazarus uba makathathe ke nanku umkhonto ibe nguye ozohlaba le bhokhwe. So ilihlolo kaLazarus ke guys lipha kuDapsy uthathile nyani umkhonto ke guys but uyihlabile ibhokhwe khange ikhale ibhokhwe. uDaphne ke obeme phaa ebukela uye wahamba waphinda endlini but uDapsy naye ilihlo lakhe belikulaa Daphne ume phaa wasuka wabheka endlini. Wabe sephakama ke noDapsy esiya endlini. Asazi ke guys noba uDapsy uyothatha ubavumile mhlawumbe amzise ebuhlanti maybe ibhokhwe izawukhala xa sekhona or uzawufika uZoleka phaa enestress esifa ngebhokhwe ave ngoDaphne into yoba ayikhali. Then mhlawumbe uzawukrokra ngoba ikhona into engahambi kakuhle apha utheni lo sisenestress. But asazi ke guys noba izawuhamba ithini na into. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye. Yanga ingakhala ibhokhwe guys.